ang hayop na tinutukoy na black. Binongkoloid. Tara. Boom! Boom! Wow! Baba boom ay ko. Parang babo. Oh! Wow! Bobo! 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 Bah! Adi! Kadi! Oh! Ikaw. Parang bobo dibdib. Bobo ka! Bobo ka. Babo nililigo! Bobo ka! Bobo ka niya pala. Ikaw. Yan pala. Wala na. Talo ka, Anthony. Ka, punta. Doon ka lang. Ngayon na. Palo. Isa pa. Babo nililigo. Babo babae. Gago ka. Babo nililigo. Ligo. Bobo ka. Bobo. Mali. Time out naman. Okay, game. Tara. Bo! Oh! Wow! Ikaw naman, flip top ka rin. Dali ka. Babo. Wow! Bobo! Ay, Bobo! Sayaw! Bobo! Wow! Boom! Babi! Oh! Bambi mo mukha mo. Papol! Oh, ganyan na. Ko. Ayos ganda. Magaling at hindi yan nanakaw kagabi Ay, katabi ko era pagtulog. Katabi mo pagtulog. Paano kayo nagkasya? Ay, yung papa, saan tumulog? Sumakay kay mama. Dumilat. Matay mo yan. Matay mo. Pataligod. Box out. White ball. Nagpo-siya pa! Number 14! Baba!
Number 2. Number 2 number 2. Wala. Number 2. Number 2. Sabi ang magtendino ng burat. Yes. Number 4, Miranda. Tira number 3, si Miranda. Pass to number 40. Number 40. Number 4. Number 3. Yes, 2 points. Pedro. Para sa weekend. Ini salah. Number 14. Not counted. N-A-T-U R-E Nature F-U T-U R-E Future Nature Future N-A-T-U R-E Nature F-U T-U R-E Future Nature Future. Nuat! Nuat! Nuat, look, nuat! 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 Nuat, look, nuat! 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 Nuat, look, nuat! Oo, makaramdam, hindi na, makaremove pa. Oy, asay Pedro. Pedro. Yung hawak mo kanina, pinagsunod ko. Mula po tayo ng... Oy! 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 Napunta na ng... Ano to? Batangas. Batangas. Pedro na po tayo sa ating Pedro. Putang na. Pakpak, sige. Ayaw ng Pedro eh. Pakpak. Kasi pakpak. Talagang pinaglaruan mo. Hindi, di naman kami nagpunas ng uling sa kanya eh. Pilitin mo Sa yung mukha ilong. eh. Pilitin mo yung ilong. Sa tenga muna, boy. Tenga muna. Galing ng Pilipino, iwagayway, ibang klase ang talino. Idol. Filipino! Oh, you're not Filipino, you're black. Mo, gago, fuck you.